Ngomong atuh, unboxing gitu. Unboxing. Unboxing apa namanya itu? Apa ya, lupa Pak. Smartwatch diki 08. Yo, enak. Ya, aduh, maaf ya yang bungkus. Sadis. Yo, kotak. Gold black. Nah, itu susah banget soalnya. Oh, dari sini ternyata. Sorry guys. Unboxing nggak modal, nggak ada gunting. Ini biar murni Pak. Dijom dulu tuh, dijom. Bungkusnya dari atas. Ngeng. Yoi, WhatsApp. Isinya apa aja isinya? Dalam dus isinya apa aja? Ini nih smartwatch G08 Black Box. Cesanya ada nggak cesan? Ada dong. Yoi. Ya Allah, apa ini Allah? Ya Allah. Ya gini bang, ambil lagi nih. Ya, Pala chargernya nggak ada itu? ada Pak, aduh, udah beli. Wedan. Yo. Ayo. Nyalain atau nyalain? Nah, ini gimana Pak ya? What is that? Oh my god. Yo, kita kamera dulu. Install aplikasi BT notif. Ada perangkat hijau. Gimana Pak ya Pak ya? Pakai HP gue dong Pak. Coba aja tuh sambungin. HP gue mana? Di bawah mah lama sih. Oh tadi. Gue yang butut ya. Lu masih ngejoin Pak? Masih, Pak. Biar kelar. Udah mati Pak. Wedan.